Impactante. Esta águila está hambrienta, en busca de su presa, una ardilla que logró ver desde las alturas. Sin embargo, esta vez la ardilla le juega una mala pasada, haciéndole saber que no sería ella quien se convertiría en el almuerzo del águila, ya que es más astuta. La ardilla comienza a esquivar al águila y se mete en un nido. Cuando ve que el águila logra sacarla de allí, corre rápidamente hacia su árbol, el cual el águila no pudo derribar. Comenta y no olvides suscribirte.